Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti twi ũmũnthĩ nĩwanengane mavalũa 800 kwĩ amũika ala maminie masomo ma kũtwaa ngalĩ na mota, masomo ala manaũngamĩwe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ. Aineena yĩla ĩtwaĩĩsye ĩseso yĩĩ, Wavinya nĩwathingĩlĩĩla kwĩyumya kwake kũkwata mbau amũika nthĩnĩ wa maũndũ kauta, o tondũ waathanie ĩvindanĩ yake ya kambeini. Aineena ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩmavanĩĩie ilovia sya kũvĩndũa mavalũa kana kũrenew yĩla mathela ĩvinda ya kũtũmĩwa kwa ĩvinda ya myaka 3. Wavinya nĩwakũlya amũika na ala aingĩ nĩ atwai ma mota sya bodaboda matũmĩe nzĩa sya matukũ aa ta ũtũmĩi wa tũmota twa sitima na ĩngĩ kwĩthĩwa na mwĩkalo mũseo malelũnĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaneena kyathĩnĩ kĩĩ vala amũika mbee wa 800 makwata license na angĩ kwĩtha mavundĩiw'e masomo me kĩvathũkany'o. Nĩwaweta kana nũkũendeea na ũkwata mbau amũika nĩ kenda aingĩ moo matonye kwĩyaka kĩũkwati na ĩngĩ kũanĩsya watho wake ũla wathanĩte ĩvinda ya kwĩtya kĩvĩla. Today, a total of 1,000 youth have been trained and certified as competent drivers, motorcycle riders, and ICT practitioners following a successful training program initiated by my government. The beneficiaries, 400 boda boda riders and 400 motor vehicle drivers and 400 digital license trainees. That is totaling to 1,200. The trainings were conducted in the 2024-2025 financial year at the ward and sub-county levels across Machakos County. Today, we are issuing a total of 800 licenses. And I want to assure you, the 800 licenses, they are valid for 1 year. We have put in our budget to give you for 3 years from hapo. From hapo mtajipanga. Si ndio? Kutoka hapo. Nĩwaendeea na ũthuthya amũika kauntinĩ ya Masakũ maendee na ũtũmĩa mavuso nesa ala mekumĩlwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ũndũ ũmwe na kwĩvundĩsya maũndũ ma kĩũtũĩka na kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ sya kwĩmanthĩa ũkwati. The 400 beneficiaries of digital literacy skills whom we have issued with certificates will be able to tap into the emerging opportunities in the digital economy. The training included freelancing techniques, e-commerce, coding and digital market. Ĩtambya yĩĩ ya ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩyakathĩĩwa mũno nĩ amwe ma maovisaa ala mevikĩte ũkũsĩĩa kyathĩ kĩĩ, evo David Ekiru, ũla nĩ base commander, o ũndũ ũmwe na Joseph Muturi, ũla nake nĩ Machakos Sub-County Police Commander. Napenda kushukuru gavana ni kwamba kufanya hao watu wawe na driving license. Most of the time tunapata shida sana. Unapata rider amepatikana kwa ajali, driving license hana, insurance hana, kunakuwa na shida mingi sana. Gavana amefanya step ya kwanza, amekupatia wewe driving license. Wakati amekupatia driving license, sasa wewe ng'ang'ana na ile ka insurance. Lipa insurance kidogo kidogo, uhakikishe ya kwamba uko na insurance. Chunga pia wakati kisa kinapofanyika, tusichukue sheria mikononi mwetu. Sometimes watu wanaogopa watu wa bodaboda sana. Because accident ikifanyika hapa, innocently, maybe hata hujajua nani mwenye makosa, unaona wamefika, mumefika nyote hapo, alafu sasa unakuta mtu anaanza kuumia hapo. Tafadhalini, tusichukue sheria mikononi mwetu. Mwanzo mi wacha nishukuru gavana, manake kwa muda mrefu sijakuwa na license na hiyo skills za kuendesha pikipiki. Kuna changamoto ya kuendesha pikipiki bila license. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.